Dau ddiwrnod o gystadlu brwd. Mae nawr yn amser am y pencampwriaethau. Ni'n cychwyn gyda phencampwriaeth y wobr teulu Lloyd. A dwi'n ffodus iawn i cael cwmni dau ar gyfer y gystadleuaeth arbennig yma. Elwyn Evans o Gai Gwyn, 5 cent. Croeso ato ni, Elwyn. Diolch, Meinir. Diolch. A Gerallt Roberts hefyd Field Fresh. Croeso ato ni. Diolch yn iawn, Meinir. Mae'r hael yn dod allan. Mae'n sgleinio fyna ar gyfer y wobr arbennig yma, achos mae nid yn unig yn gwobrwyo yn cael ei roi i goffau teulu adnabyddus iawn, sef teulu'r Lloyd, oedd arfer bod yma yn cystadlu'r brwd. Mae hefyd yn rhoi llwyfan ychwanegol i'n deallusrwydd mynydd ni. O, yndyn, bendant, a mae'n dangos pwyswygrwydd y ddafad fynydd Cymraeg i ni yn Gymru. Mae'n rhan bwysig o gefn gwlad Cymru, a mae'n falch iawn, dwi'n falch iawn o weld cystadleuaeth mor dda, mor brwd a pob di troi allan efo stoc o ansawdd da iawn. Mae'r pencampwriaethau yn mynd i fod yn digwydd o heddi ymlaen nawr yn dweud, ond yr unig rai sydd da ni fan hyn yw'r brydau mynyddig yn dyfa. Mae grwpiau o 3 ydyn nhw, a o wahanol perchnogion a'r gorau o'r bryd y brydau gwahanol ydyn nhw yn dyfa. Ie, yn diwen hyfryd gweld nhw, i weid y gwir. Ni'n cael y goreion o'r brydau fan hyn yn ni. A mynyddig, wel na fe, ni'n dod o ardal, neu ni'n wso Defaid mynydd, a mae'n hyfryd ymnadw gweld, wel na fe, mae'r brydau yma gyd yn edrych yn special, edrych wedi gwir, gyda'r heilwen yma sydd ni. Ond, wrth gwrs, mae rhaid i'r Bernard i wneud ei waith a dewis yr pencampwr nes ymlaen. A Gerallt, y brydau mynyddig, maen nhw'n bwysig o ran ein diwydiant ni, ein diwydiant cig ni, ond hefyd i gadw'n mynyddau ni edrych cystal ag ydyn nhw. Wel, ydy, da ni wastad, da ni gyd yn gwybod yn gefn gwlad pa mor bwysig ydy cydbwysedd o bori yr ucheldir a cadwraeth. Mae'r ddau yn mynd llaw yn llaw fo'i gilydd. A da ni wedi gweld y bobl sydd wedi torri lawr, llefydd wedi cael ei awgrymu i bidio cael ei pori ac yn tyfu'n wyllt, a mae hynny wedi cael effaith fawr ar byd natur, a mae wedi effeithio. So dwi'n meddwl mae'r ddafad fynydd yn bwysig iawn i ucheldir Cymru, ac mae cydbwysedd o pori'n gywir a cadwraeth yn mynd law yn llaw fo'i gilydd. Felly mae'n rhan bwysig iawn o gefn gwlad Cymru. Mae'n gylchdro naturiol yn dweud. Mae'r Defaid yma, maen nhw'n yfed y dŵr sydd yn syrthio fel glaw, sydd hefyd yn bwyda'r borfa, maen nhw'n bwyta, a maen nhw'n trosglwyddo hwnna mewn i gig meithlon wedyn yn dweud. Ond ydy, mae rhaid fi tegu beth wedodd Gerallt ydw, mae'n rhaid cadw rhif ar y mynydd yma. Mae ni'n wedi gweld llawer iawn o ddeiar ucheldir sydd wedi colli stoc arno fe, a mae cwbl wedi mynd yn wyllt i gyd. Mae hyd yn oed y planhigion, y cadwraeth wedi cael cam. A mae'r bioamrywiaeth yn dweud? Wel, na beth yw e, mae rhaid cadw gymaint allwn ni lan. Ond mae rhaid gweud ydy, mae lot o'r brydau mynyddig yma yn cael ei croesi, no ise. Dim nhw'n cadw'n pedigri, yn cael ei croesi i wneud wy'n tewg yn y blaen yn y fe. A dyna beth maen nhw'n gallu cadw ar y mynydd ucheldir, yw teipyn o ddafad. Mae'r rhinweddau bryd nhw am reswm ydyn nhw fel y glist fach a'r coesau cri, mwyn bod nhw'n gallu parhau a goroesi'r mynyddoedd. Ia, a da ni wedi gweld fatha'r Elwyn Grybwyll y fanna, mae'r, ar gyfer y miwl a y ddafad miwl, mae'r ddafad fynydd yn rhan bwysig o hynny, mae'r caledu'r ddafad fynydd, mae hynny'n help fawr. Mae mamolaeth nhw, mae hynny'n dod drwad, wrach nad oedd mi weld mor amlwg yn y brydau Israel, ond mae'n rhan bwysig o'r cylchmagu yn y byd amaethyddol, ynddi? Wel, dyma ni. Tamed i aros pryd i chi yn ymhencampwriaeth gwobr teulu'r Lloyd, ac fydden ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Croeso nôl i chi at gylch y Defaid ar gyfer gwobr teulu Lloyd. Pencampwriaeth yn dyfa, Gerallt a Elwyn, i wobrwyo ein Defaid mynydd Cymreig ni. Ia, mae gen y beirniad, wel, lon plat o waith o'i flaen y fan hyn. Mae'r safon yn hollol wych. Mae wedi tynnu nhw lawr wan i 6 bryd, a mae Wel, swn i'n licio bo'n sgidiau'r beirniad i ddweud gwir, Meinir. Mae gynno dipyn o gamp o'i flaen wan. Mr Brian Roberts o Sir Ddimbych sydd yn beirniadu, a
Mae wedi bod yn brinadu ar ddangos i'r blynyddoedd maith erbyn hyn. A fe nath sa'n gwybod os chi'n cofio Elwyn, ond fe nath y Defaid mynydd Cymreig ennill y gil wobr ym mhencampwriaeth y Ffaeria nôl yn 2017 ar ferch fach Anest. A dyma merch Brian. A fe'n torri tir newydd gweld y Defaid mynydd Cymreig yn ennill y gil wobr ym mhencampwriaeth y Ffaeria, yn dweud e? Wel oes, siwr iawn, a mae'n braf iawn gweld y Defaid mynydd mae'n gwneud hynny yn y Ffaeria ac hefyd dod ymlaen i'r llwyfan mawr yn y Sioe Frenhinol. Na, mae'n braf iawn gweld nhw i gyd yma, i ddweud. Iawn, 4 yn y ras ar hyn o bryd, Elwyn. Mae dan ni'r Sifiot Bryniau Brycheiniog, yr Penfrith Bryniau Cymru, y Torwen a'r Defaid Cymreig, Elwyn. Ie, mae wedi mynd trwy ddi yn eitha cyson fan hyn nawr i gael yn go gloi at ei gilydd i gael 4 set na flaen ni. A wariau teg, mae'r 4 yn edrych yn hyfryd iawn. Mae'n anodd iawn i bigo mas beth mae'n fi'n lyco gweld am yma dyrti dri bod yna stepen fach o hyd rhwnt y ddafad, yr oen fenw, yr oen wrth. So fi'n gwybod nawr, ond maen nhw'n edrych yn hyfryd iawn a gewn ni canlyniad yn y man, sy'n dawt. Ni'n gwybod bod y llynedd yn dyfa Gerallt yr enillwyr oedd y Penfrith Bryniau Cymru. Maen nhw dal yn y cylch. Maen nhw dal i mewn yn dyn oedd... A dyn nhw'n bwerus, eleni? Wel, maen nhw'n edrych y dda iawn i ddweud gwir, ond mae o'n ddosbarth anodd iawn. A fetha Elwyn yn crybwyll y fanna. Mae o'n braf iawn gweld y gwahaniaeth yn y maen rhwng yr hwrdd, yr famog a'r oen. Ond yndi, mae o'n ddosbarth reit galed. Mae'n mynd i fod yn anodd i'r beirniad benderfynu fan hyn. Nawr te, boys, pen ar y bloc. Lle mae'r beiriad am fynd? Elwyn, gif chi yn gyntaf. Mae'n anodd dweud fi yn licor rhai Defaid Penfrith mynydd cofio. Maen nhw'n dri hyfryd iawn i wedi gwir. Dwi'n cytuno chi, ond dwi hefyd yn meddwl bod y Bryniau Brycheiniog, maen nhw yn edrych yn dda yn sefyll efo, ond wrach, os na chydig mwy o ddifn yn yr Penfrith Bryniau. Y rhain yn sefyll y dda. Maen nhw yn sefyll y dda yn dyn yma. Ac wrth reswm, maen nhw'n hen law ar ei dangos. Nhw wedi dod lawr o Sir Ddinbych. Ond na, mae'n mynd i ddod ddosbarth agos iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Gan i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig efo'r Penfrith Bryniau Cymru yn hwyrach ymlaen. Gan i toriad nawr ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill ym Mhendym. Croeso nôl i chi at gylch y Defaid. Ni ym mhencampwriaeth gwobr teulu Lloyd a mae'r beirniad nawr yn neud i'r rhestr fer terfynol. Elwyn, mae'r Defaid mynydd Cymreig yn dod ymlaen? O, dyn. A mae rhai gweud, siwt mae'n lle cadw'r rhain i edrych mor ddi a hyn, ynddo fe? Hynny nhw'n briliant, wad e teg yn nhw. Achos, ti'n bod, mae'r gwell a'r gwbl yn y llociau i gyd, ynddo fe? Ond, ti'n bod, i gael o'na, mae'n siŵr o'n cael blancet dros y nos, siŵr o fod yn dyn. Mae nhw'n cael trwniaeth 5 seren as gwbl o fisoedd bellach. Ac fe wedoch chi'n gynharach bod chi'n hoff iawn o'r Penfrith Bryniau Cymru a maen nhw wedi cyrraedd y restr fer. Gerallt, o'ch chi'n iawn? Wel, yn dyn dwi'n cytuno fel Elwyn. Maen nhw'n gwneud, mae'r Defaid mynydd Cymreig Dion, maen nhw wedi gwneud andros o waith ar ei dangos nhw ac yn edrych, ond mae'n llygad i'n dal i dynnu chydig bach at y Defaid Penfrith Bryniau. Mi'n gytuno dy ti. Ond dyna fo, dim fyd i'r beirniad heddiw, ond maen nhw yn dal i dynnu, a fo wrth reswm ar ei ennill y Cwpan Lloyd y llynedd, ond maen nhw'n gwybod, maen nhw'n hen law ar ddangos a gwybod be maen nhw'n neud. Ydy, mae teulu Thomas Robert Dimbych wedi ennill y gystadlaethau yma. Cwpl o weithiau yn y gorffennol, nhw oedd yn illwyr y llynedd, a nhw sydd berchen y 3 yma fel mae'n digwydd. Ie, gret, yna fe. Mae'n glod mawd yn hwnnw, cael 3 mas yn diwedd. Mae'n dangos chi Elwyn, da ni yn medru gwneud efo, go lew yn Sir Ddinbych cwyd. Fi rhaid i ni wella lawr yn y de, bydde? Fi rhaid i ni, fi rhaid. Ond dwi'n ddim wedi gwneud i benderfyniad eto. Ddim wedi, mae'n dal yn... Peidiwch roi'r cart o flan y ceffil nawr. Ia, siwr iawn, ia. Mae'r Penfrith Bryniau wedi ennill 4 allan o'r 10 mlynedd ddiwethaf. O, di nhw. Defaid heb... wedi cael ei. O, chi'n iawn? Wedi cael ei. Da iawn. A nillwyr poblogaidd iawn wrth glywed Chydig bach o lwc yma, ond llongyferchiadau iawn i Thomas Roberts a teulu. Neis barau gwyn ar oed i. Ie, yn union. A teulu'r Lloyd nawr yn gwobrwyo yr enillwyr, yr cof am y teulu.
chwarae teg. Da iawn. Teulu Lloyd yn deulu adnabyddus iawn o fewn cylchoedd y Defaid. Braf i weld nhw'n parhau yma ac yn rhoi'r wobr arbennig yma. A chwarae teg, bydd y bedna ddim yn hir. Na, ddo glei, oedd e'n deall i waith. Oedd e'n deall i waith. Mae o'n das, mae o'n byw drws nesaf i'r pentra nesaf i ni. O, ie. A dwi'n gwybod i hanes o'n o lew, a mae o'n das i waith, mae'n gwybod beth mae'n neud. A fi'n falch i ddweud, o'ch chi'ch doen deall eich gwaith hefyd, o'ch chi'n iawn. Diolch o galon i chi, a nawr i weld yr enillwyr. Wel, Stephen! Ei, eto. Eto, ni nôl to! O, chymod be, fi'n mynd i siarad yn ddoi o'ch chi, achos fi'n clywed, teamwork yw e yn dyfa'n amlwg. Teamwork i gyd, ia. Mae'r mab di gorau mynd adre i odro, so da ni gorau sefyll i fyny. Mae rhaid yn lle, ond mae wedi bod yn wythnos i'w chofio i chi rhwng popeth. Unwaith eto. Ie, yn union. Chi ennill pencampwriaeth y penfryd bryniau Cymru a nawr fan hyn. Am yr ail flwyddyn yn olynol. Yr ail flwyddyn, ia. So dwi'n meddwl na hwn di'r 5 gwaith rwan i ni gael yr Lloyds Cup. Ie, so na. Mae'n greit, ynddi. Fantastic. Fe fydd na bach o ddathlu hwnnw? O, sio, braidd, rwlan de. Dwi'n deud wrth neb. Diolch yn fawr iawn. Diolch o galon. Unwaith A diolch eto. o fawr i Maggie Melby. Diolch yn fawr iawn i ti fyd. Ti wedi mwynhau? Do, diolch. Da iawn ti. Ie. Llongyfarchiadau chi gyd. Croeso. Da iawn.